flog. Der Harry Döppe un sing Frau luure sich am Floghafe Köln-Bonn en Flogschau aan. Se sin am Staune üvver all die courageete un gewaagte Flogkunststückelcher vun der Pilote. Met offe Muul stonn se do eröm. Dat fällt enem Pilot vun enem Dubbeldecker op, dä gään ens ne Jux maache dät. Hä süht dat Staune vun der zwei un geiht op die Döppese zo. Hä frög der Harry, ov hä sich traue dät, ens e Veedelstündche metzefleege. Hä versprich im sugar 100 Euro, wann hä en der Zigg kei Stervenswöödche spreche dät. Der Harry denk, leichter kann mer sich si Geld nit verdeene, un su frög hä luus noch: „Kann ming Frau och metfleege un kritt die dann och 100 Euro?“ Der Pilot es enverstande. Die Döppese klettere en der Dubbeldecker, weede aangeschnallt un fass vermummp. Dann flügg der Pilot loss. Direk nohm Start trick hä dat Flogzeug senkrech huh, leet et noh rähts avkippe, trudelt erunder un ganz knapp vörm Boddem dät et avfange un widder huhtrecke. Dann mäht en e Looping röckwääts, dann eine vürwääts. Nix dät sich rühre, keine Laut vun der Döppese ze hüre. Jetz trick der Pilot all Register, die hä su drop hät. Nit eine Trick bliev unversök. Et es nit ze gläuve. Nix es ze hüre. Die Veedelstund es vörbei un der Pilot dät widder lande, springk us dem Flogzeug, för flöck dem Harry beim Ussteige ze helfe. Voll Bewunderung klopp hä dem Harry op die Scholder un säht: „Mein lieber Mann, das ist ja toll, wie Sie den Flug durchgestanden haben. Kein Wort, kein Ausruf war zu hören. Hatten Sie denn während des Fluges nicht einmal das Verlangen, etwas zu äußern?“ „Nä“, säht der Harry, „eigentlich nit. Nor eimol hätt ich beinoh jet gesaht, han mich ävver em letzte Augenbleck noch zeröckhalde künne.“ Neugierig frög der Pilot: „Bei welcher Gelegenheit war denn das?“ „Dat wor genau en dem Moment“, säht der Harry, „wie ming Aal us dem Flogzeug gekipp es.“